Mungmyit sanli ga Sam mung ginwang Lashu buga kaw galaw nga ai 34 lang na KBC kasa hpawng hpe March 21 ya shani kaw nna galaw nga ai hta, mat hkum sum ya shana daw de ngut kre la lu sai re. KBC kasa hpawng hpe KBC shang wang kata shaning shagu galaw nga ai re hte, ndai kasa hpawng hpe ginwang 19 nga ai kaw nna, kasa ni shanglawm let galaw nga ai re. Kasa hpawng hta shanglawm ai kasa ni hku nna, law malawng myit hkrum let tang madun bawng ban ai lam hpe KBC ningbaw Rev. Dr. Hkalam Samson kawn ya na zawn. Ndai mung shawa zuphpawng ngu gaw, 4 ning kalang galaw, ningbaw ningla galai re ai majaw, ndai kasa ni myit lawm ai gaw, hpang na tam hta ningbaw ningla kadai tai na ngu gaw, shanhte grai myit lawm ma ai. Tanat ning re aten hta anhte e, laklai gaw, anhte du na 4 ning sha n-ga, 10 ning masing langai mi galaw gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ndai masing hpe anhte kasa ni grai myit lawm na grai bawng ban nga ai lam hpe mu lu ai hku re. Hpawng hta sa du lawm ai kasa ni hku nna, 2022 kaw nna 2026 ning laman, KBC ningbaw ningla magam lit hpe gun hpai sa wa na matu myit hkrum dawdan da ai ningbaw ningla ni gaw, KBC ningbaw magam lit hpe Rev. Hpaw Wung Gun Tang, Namhpaka buga, ningtau ningbaw langai magam lit hpe Rev. Lakang Ze Hkawng, Bethela buga Waimaw ginwang, ningtau ningbaw lahkawng magam lit hpe Dr. Mukwa Dai Naw, Mandalay Lawu ga ginwang, KBC amu madu magam lit hpe Rev. Hpau Yawng Tu Mai, Lawu ga ginwang ni rai nna, shagrin da sai ningbaw ningla ni hpe 39 lang na KBC hpung shawa zuphpawng kaba hta bai matut dawdan shagrin na lam galaw sa wa na re. Kasa hpawng hta Sakasa Sam mung ginwang ni hku nna KBC ginjaw rung hte ginwang 19 hpe magun shat lit gun jaw wunli la ai lam ni mung galaw sai re hte, kasa hpawng hta ginwang kata na kasa marai 400 a lahta sa du shanglawm ai re. Sumsan maigan OKBC buga hpung na kasa ni gaw online Zoom hku nna aten dep shanglawm ai hte angwi apyaw galaw la lu sai re hpe chye lu ai.